Sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah talayang tantang alua, titah ka tabua di nan rapek, adat limbago bapanjang langik, jo nasa baluruhan. Di hari sahari kini, antah hari kolah nan baiak, antah kutiko lah nan elok. Lah tumbuah pangana baiak, tatapi pikiran kokoh, dek karano niniak mamak jo bundo kanduang, kok dapek kito baiyo jo bamuah, baiyo jo batido. Tapi samantang pun baitu, ado jo patuik nan jan tingga, ado jo tampan nan tabawo. Aluran badan diri ambo di hadapan Pak Wali, di Sekna nan duduak, di hadapan kamanakan ambo, lai urang Sombok jo, Wiras, di hadapan kapalo surau, di hadapan niniak mamak. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, ilangan saumua ubat, baterainyo lah lunak, jadi Baterai apanya habis? Salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo patang ari kini. Awak mulo nan disabuik samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo cukuik, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito Allah. Bisiak lah kadangaran, kalau lah kalampauan dari protokol, kalau di kota lah MC namonyo. Maimbau kapado ambo, insya Allah, sampai asar masuak kito akan bacarito. Ambo lah mangecek ka Wiras, lai ndak singkek na wakatu amak tu? Ndak. Nah. Sabab kalau di kanduang sadang mangecek tu, apo lai bacarito bundo kanduang, lamo bana. Tingganyo saketek nan tabaco. Si kunci sudiro agiah banang, tantu salasai jalan tulang, sinan banang kain sudah. Tarang limbago kito buek, asa kato manyadahan. Tapi samantang pun baitu, namo ketek ambo Mustada Rizal, bagala Katik Rajo Mangkuto. Lahia tahun 49 bulan Agustus. Jadi, kalau dietong sampai kini, 18 hari tingga lai. Kadang 74 umua nan tapakai. Mangkonyo, kutiko ambo kamari Seksual tahun 68, itu pai mambuek jalan Banda Bukik Tantang. Ambo lah sampai ka Sibu Kapto, masih bajanjang-janjang jalan untuak turun ka bawah sabalun manuju barat. Lain, alhamdulillah. Itu ambo di sikul ampia 8 bulan mambuek jalan Banda. Sampai bamain ambo ka bukik, daerah Bukik Kudo Jawi tu, ado batu tampek duduak inyiak satu aka sinan. Weh, singgangnyo sakadang piniang, sakadang cipi randah, cipi laweh tu, ah. Itu bak puncak. Laweh tampaknyo apak tu, di muko rumahnyo tu, agak tairiang ka bawah saketek, tu Pak Sombong namonyo. Jadi, lah pasai ambo kamari sabananyo. Sabahagian ini ko mungkin ado nan lahia, nan ado hadir pulo kan ini, tahun 68 mungkin ado nan lahia. Alah. Ambo lah maaja di kuliah umum sajo, maaja di Unand, 20 tahun labiah. Timbang tarimo salah saurang mahasiswa ko, Ir Jawahir. Urang siko. Urang Sengkang. Nah, tibonyo. Lai, ado nan tahu inyo bana? Ndak ado. Tolong tagak, nampak di dudukan kongko tu sanangnyo. Ah, mahasiswa sastra Unand. Dan sangaik gigiah jo adat, sangaik gigiah jo kabudayaan, sangaik gigiah jo kesenian. Nyo bukaklah sabuah kelompok di rumahnyo di Padang. Tingga, apo namonyo tadi? Pulau, ya? Sampai rumah tu? Kurau. Ya, namo rumah. Ah, sudah dijawab. Itu baliau jelaskan. Ado kakaknyo malai induak, inyo laki-laki, agak kapok saketek, barangkek wali nagari di Aia Duo. Itulah sabuah jago. Wakatu buajo ka Aia Duo sampai ka Kepek, urang siko bana. Nah, inggo itu suatanyo, kito masuak ka nan disangajo, Mak Katik akan bacarito bundo kanduang manuruik adaik. Atau peran bundo kanduang manuruik adaik. Nah, pun ini sajak sasudah tahun 68, bundo kanduang tu tabagi tigo. Nan partamo, bundo kanduang manuruik adaik. Kalau bundo kanduang manuruik adaik, pasti samo banyak jo pangulu di nagari. Kalau datuaknyo di siko 48 atau 50, pasti bundo kanduangnyo 50 lah. Kalau datuaknyo 30, bundo kanduangnyo 30 lah. Nan bundo kanduang itu nan dalam adaik samo banyak jo pangulu. Mako dikiaskan kapado ampek pangulu di Minangkabau. Pangulu Kuai Pinyaram tu. Lai ado di siko? Ndak ado Pinyaram kan? Dalam alek, dalam alek ndak ado. Nah, itu. Tu pangulu Kuai, pangulu Samba Randang namonyo, lai ado di siko lai? Ai, pangulu urang padusi, bundo kanduang kadanyo di dalam kaum nan samo jo pangulu, baru pangulu kaum niniak mamak bagala datuak. Baa mangko pangulu Kuai tu Pinyaram? Karano dalam bahaso nan gadih kini, maandon tapuang ka Pinyaram tu ndak buliah pincek sahaluih-haluihnyo anginnyo. Sainggonyo lakek jo ka tangan, ndak buliah digoyang. Nyo agak kaca, ndak buliah lakek ka tangan, sapakai lihai nan duo mambueknyo. Ado sendok ciek dari karambia, dari tampuruang karambia, ado lidi ciek. Kalau indak, ndak jadi Pinyaram adaiknyo. Mako bundo kanduang itu bamanyiak Pinyaram. Ado nan pakai minyak Pinyaram di siko ndak? Padahal sabuah bantuak Pinyaram, duo ketek pakakinyo, ha, itu namonyo Pinyaram. Ndak manyiak kudo-kudo doh, nan biaso itu ado kudo-kudo namonyo. Itu manyiak anak daro tu. Nan manyiak putih bonsu, kalau istilah urang kini. Anak manyiak bundo kanduang tu manyiak Pinyaram. Kalau agak barisi bundo kanduangnyo saketek, kadang-kadang batambah jo manyiak gandola. Eh, tu gandola siko. Lai tantu manyiak gandola tu. Bulek-buleknyo bantuak jambu kandiang. Kalau pasaran kayu di siko panggantian, padampin manyiak Pinyaram. Tu manyiak gandola. Kalau lah pakai itu, urang-urang luar biasa kayo tu kan. Kalau urang dulu. Nah, lalu tuan, pangulu Kuai. Lai batigo mangajo kuah randang di siko? Hah? Kalau ado urang batigo mangajo santan randang ko, sasek diam. Mangajo santan randang sudah batumih ko, tula di tapi, raiah ka tangah, indak ka tangah, raiah ka tapi. Lai tu, tu. Nah, lai takah itu bundo kanduang jo kami niniak mamak. Yo, itu kajinyo, itu tupoksinnyo tu. Lai takah itu awak jo niniak mamak, urang nagari dalam kampuang, jo kami laki-laki. Wah, batulak raiah ka sajo ka barundiang. Sajak dari rumah tanggo sampai ka kaum, batulak raiah barundiang. Jan ka lamak di awak surang sajo, mantang-mantang awak ka bundo kanduang dalam adaik, itulah baparentah-parentah sajo lo, datuak awak ndak bantuak itu, batulak raiah. Kok bantuak iko baa nyo angku, kok bantuak iko baa nyo urang kayo, baru tapakai filosofi mambuek randang. Makonyo, randang itu adalah pangulu samba. Sampai ka Padang dibuktikan, karano buruan ndak dapek, urang mamantai bapikiah, urang kayo bapikiah, asa lai ado randang, incek kacang di randang tu, urang Padang. Kalau ndak, kantang bulek-bulek di randang tu. Takah itu paranunyo di siko, dima paranunyo randang tadi. Tigo piriang marapulai jo urang naiak partamo, sudah diakui. Tigo piriang ko anak daro naiak partamo manampuah rumah mintuo atau manjalang rumah mintuo. Buang atu randang tadi. Jadi, karano itu pangulu samba. Karano nyo baradaik tu lai di bawah payuang pangulu. Sabab ado duo kato di sinan, silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Walaupun di Padang, di Bukittinggi, urang mambaco karajo nan bapokok. Ndak buliah. Nyo namonyo silang nan bapangka, karajo Ndak ado nan baitu. Nan silang bapangka nan ayah induak itu nan pangka, partamo nan ka bapokok sagalo macam. Nan unjuang karajo nan ma kami niniak mamak. Itu mangkonyo kami ko dalam alek, di dalam suku nan samo ko jadi unjuang. Lah jaleh itu fungsi saketek itu tu. Walaupun beko kalau samo urang padusi, ado juo juaronyo. Ambo ndak tahu bahasonyo di siko, ado ko juaro urang padusi siko. Nah, nyo itu, kalau ado pangulu, umpamonyo 50. Sudah tu di dalam 50 tadi ado 10 urang juaro namonyo. Nan mawakili tiok-tiok suduik pangulu tadi. Ado kan 10 urang paling kurang nan diangkek sacaro baganti-ganti, juaro namonyo. Iyo ka baralek, oh, iyo, kalau baralek 400, kalau 400, 100 bareh 1.000, kalau makan duo. Itu nan juaro. Hanyo nan ka maatur masakan, itu masakannyo tu, buah, sagalo macam. Ado siko. Oh, janang, di siko. Anak di bawah juaro tu janang lah. Nan ka manantiang-nantiang, ka maatur ka pilihan tu janang. Ndak baragai tu, tapi namo-namonyo juaro. Juaro perempuan dalam bidang. Barangkek samba dari pintu biliak, dari suka barsamba ko, masuak kian setek lai, inyo ka janang. Kosong bana, anu, nan ka cinta, inyo kalau macam. Tapi ka itu. Iyo lah, bana, iyo. Tapi ka itu. Alhamdulillah. Nah, paham ko batanyo itu? Karano manuruik Pak Puncak tu, katiko ambo di Kabin Tampera, nagari Sirukam ko tamasuak dari nagari nan paliang rami, tamasuak dari nagari nan tuo, karano anu di bawah payuang Putri Reno Adi. Kan. Baa urang Supayah, urang Tigo Lurah manyalam padi kamari, baa urang Sirukam jo Kabin Tampera manyalam kabau ka Supayah, salam nak baliak. Beko kalau paralu tu amak, amak kecek sajarah. Salam. Salam kabau tu marancah ka duo ka tigo, ndak babayia, ndak pulang tu kabau. Tapi tasasak urang di sinan jo padi, dan patut juo kali manjapik kabau padi di Pulau Baban. Kalau sakaruang, duo karuang, sampai ampek karuang, ndak usah baliak, ndak babayia. Itu sejarah nan amak dapekkan katiko amak di siko tahun 68. Ini baakolah. Ndak paralu doh pikian. Nah, bundo kanduang pangulu samba tu adalah. Kemudian bundo kanduang nan dalam adat. Pitua cieknyo. Nah, pituanyo tetap bundo kanduang itu ambun buruak atau ambun buro ganggaman kunci, limpapeh rumah nan gadang, ka umah bundo ka Madinah, ka payuang padi ka Salomo. Kan baitu? Sapatun tibo di siko, awak urai bundo kanduang duo urang. Yo, supayo agak, kalau caro kaji mahasiswa ambo di kampus, supayo agak sistematis gitu, dijadikan dulu bundo kanduang dulu. Kemudian, ado bundo kanduang ciek lai di Pagaruyuang. Datangnyo ka Pagaruyuang samaso takalo Balando ka masuak, rombongannyo rombongan Palembang. Karano samaso itu Sumatera ko tabagi tigo dulu, Sumatera Utara, Sumatera Tengah, Sumatera Selatan. Nan baliau tu rombongan nan dari Palembang. Baliau mambawa cucu duo urang, si Pai Lidah nan mambawa rombongannyo, dibawanyo cucu baduo, surang jantan, surang padusi. Nan si Pai Lidah ko urang hebat, urang sakti mandraguna, kalau lai masih ado di Padang beredar, buliah baco tulisan Wisran Hadi. Tu sangkiangan tulisannyo nan ciek tu mangecekan rombongan Palembang ko nan si Pai Lidah tadi. Walaupun lah kemudian, nyo cabuik tulisannyo ko, dan itu lah talansuang manulih setelah nyo kawin jo urang Uda tadi. Karano nyo ingin Bundo kanduang nan di Pagaruyuang tu, anaknyo hanyo sorang, mungkin sabagian awak tahu, anaknyo hanyo sorang bagala Sutan Rumandua. Lah gadang diagiah gala nan tuan. Nah, bundo kanduang nan di Pagaruyuang ko manyalin ilmu kakeknyo si Pai Lidah. Nyo palajari sadonyo. Ka ko dia. Bundo kanduang ko, Ado bakado-kado lai, amun lupo camilan, apo namo keteknyo mah lupo. Sipaik lidah ko tak buliah mangecek salah. Dek saking saktinyo. Kalau kecek urang di Banten, sakti mandraguna, ndak, nan paik lidah ndak mandraguna. Kalau urang sakti mandraguna tu buruak elok jo karajoan. Ah, kalau ko indak, urang karajo. Cuma indak buliah mangecek salah. Lalu nyo di jalan, ado urang sadang manjek jambu lah agak ka ujuang. Eh, jan lai dulu lah, lai patah dulu tu, langsuang patah. Jadi indak buliah mangecek salah. Anak-anak disuruah dek induaknyo mambawa pinggan jo bati lah, weh. Dek 6 taun, mereka anak baru disuruah maanta pinggan kamari. Iko jatuah, langsuang jatuah. Jadi indak buliah mangecek salah. Itulah sipaik lidah. Salamo parjalanannyo, nyo salin lah ilmu gaeknyo ko, dek anak cucunyo baduo tadi, akhianyo diagiahlah nyo gala Bundo Kanduang di Pakanduang, nan jantan diagiah gala Sutan Rajo Mudo, nan babini ka Sungai Batu. Pernah danga tu? Anaknyo Sutan Rumanduang akhirnyo kawin jo anak mamak nan banamo Buni Bunsu di Alam Surang di Sungai Batu. Mungkin itu nan cikal bakal Rajo Badung kini. Awak kalau tahu kan, mungkin itu nan cikal bakal Rajo Badung. Jadi, Bundo Kanduang nan di Pakanduang, sacaro garis basuku manuruik garis suku, inyo ndak punyo di Minangkabau. Bararti inyo punah. Kalau ado urang nan mangaku katurunan Bundo Kanduang Pakanduang hari ini, bararti itu katurunan babu kalau dalam bahaso kasa mah. B-A ba, B-U, babu namonyo. Atau bahaso kaba si kambang padahari. Kambang lipek conta, kambang bungo Cino, kambang bungo malua, kambang bungo balian. Itu nan turun mungkin, dek karano anaknyo hanyo sorang jantan. Lah, kalau dulu, sabab amak ni, kareh itu kita mamuliakan. Kalau ado urang nan mangaku asli katurunan Pagaruyuang, datang ka Pagaruyuang. Ambo dulu sakawa ambo, ambo adonan balakang bawah. Mangaku rajo lah kamu, ambo adonan balakang bawah. Ada itu kareh ambo dalam forum, kita mamuliakan. Jadi, nan turunannyo ndak boleh. Nah, sampai ka Mandeh Rubiah mah itu, nyo ngaku dulu katurunan Bundo Kanduang. Kok bararti Mandeh katurunan babu, kan? Mandeh Rubiah dulu, nah. Mun Bundo Kanduang tu ndak baranak padusi, dari ma katurunannyo? Bararti anak pambantu, kalau pambantu tu di kampuang ambo babu namonyo. Jadi, jualan apo dari Katipuah, mah? Oh, lari. Bisa nyadir, bisa dulu. Karano demi kepentingan pribadinyo, nyo kalakui urang banyak. Tamasuak Taufik Taib, demi kepentingan pribadinyo, nyo kicuah urang banyak, akhirnyo lah tahun 80, rabun Tuan Beko, lah jadi Tuan. Buek lah wali pajawek lah, dan tolong pangarahan Tuan. Kalau wali pajawek, langsung Tuan, Tuan yang kurang juga. Sorry. Rabun Tuan Beko, sampai mati, Tuan. Dikonfirmasi sampai. Nah, kalau dulu ini dah, kalau si urang nak buka, dia mana nak? Sebabnya sadang kadang-kadang. Indak, dia paham. Ah, ya. Oh, nan katigo tu Bundo Kanduang organisasi. Pandai dah Tony tu lah, nah. Lah. Bundo Kanduang organisasi ko diwacanakan oleh Soeharto tahun 68 setelah pemberontakan di Nagari Laman, supayo tobaik mamak ko, niniak mamak ko baa, patuah Orde Baru baa. Akhirnyo diwacanakan oleh Soeharto, seluruh niniak mamak. Nan ma niniak mamak? Kami nan laki-laki ko kalau lah babini, itulah masuak ka dalam kelompok niniak mamak tu. Masuak dalam kelompok baru. Di dalam kelompok niniak mamak tadi ado nan tugas surang-surang. Nan iko jadi dubalangnyo, nan iko jadi mantinyo, nan iko jadi imamnyo, nan iko jadi katibnyo, nan iko ka jadi pangulu. Bah, akhirnyo sapakaik itu, wacana tahun 68, eksekusi tahun 72 sampai 74, salasai berdiri di Sumatera Barat organisasi Bundo Kanduang. Sia nan ndak namuah masuak organisasi Bundo Kanduang, sia itu urangnyo, seluruh perempuan Minangkabau kalau lah basuami, buliah masuak organisasi Bundo Kanduang. Itu dahulu gadih gadangnyo. Samo jo kami, seluruh laki-laki kalau lah babini, buliah masuak kelompok niniak mamak. Lah, Diwacanakan tahun 68, eksekusinyo sampai 74 salasai. Sia nan ndak namuah masuak organisasi Mudo Kanduang, dianggap gerowani namonyo, terlibat tu. Sia nan ndak namuah masuak organisasi Kazalian Kayi Nagari, dicap sabagai PKI namonyo. Mako paralulah wakatu itu SKPD jo SKPR. Dia tanyo ka polisi-polisi senior. Ah, lah duduak kaji tu, ah. Beko awak mangakok karajonyo lai. Kalau duduak kaji, alah ko. Ini tu dek tu kajinyo dah. Kajinyo sumbang lo leh. Iyo dah. Nah. Di amak tu nan basobok, amak Idiah ka Wiras, sumbang ko nan baleh. Ndak ado baleh. Ado lo langkah sumbang di kami dalam basidek, tanyo ka gua, sia nan sato basidek situ. Iyo, ado langkah sumbang dah. Ndak bisa. Sumbang karajo, di kami sumbang ko karajo. Sumbang karajo bagi urang padusi, mamanjek-manjek, maambiak karambia, mamajak sawah ka kabau, kan itu. Sumbang ko kami niniak mamak, urang laki-laki ko, dilantiakan banang, disabuikan banang ka kalingkiang, dipatiak jaleh. Duduak jo jarum ciek di rantai sambilan, sambilan ka bawah, rantai sambilan, sambilan ka bawah. Indak tu itu karajo kami tu. Kok pandai bana? Jan dijanjang, sabab urang gadih ko marenonyo ka janjang. Pranikah tu maredo ka janjang. Saisuak, beko amak kaji tu itu baa rumah gadang mangko mambalakang jalan. Kok lai sampai lah, awak kaji tu. Buliahnyo diskusi sagalo macam, awak taruih tu. Lah duduak untuak katua organisasi, lah. Tupoksi dek niniak mamak di kami, usai jago tali taruntun. Dek Kudo Kanduang, ampun puro ka dalam kunci. Ah, tu kaji. Makonyo, antaro Kudo Kanduang jo kami niniak mamak ko, mangarajoan barang nan samo, tapi tugasnyo balain-lain, bantuak karajonyo balain-lain. Kanapo pun puro-puro dek awak sungkap, karapai, ucap, nan laki ingat tentang nenek awak saisuak. Eh, karapai. Sagalonyo masuak tak ka dalam karapai nenek ketek, nenek. Tolong. Pitih sen dapeknyo masuak juo, sipatu skrup dapek cieknyo masuak juo. Ah, sajo nan dapek di jalan, jadi masuak ka dalam tak. Ado nan batampuang tangan lai. Pulang anak cucunyo, dek tiang. Masuak puro juo. Baa mangko masuak puro? Dek karano sayang ka cucu tamintakan. Sayang ka anak baberang itu. Nan sayang ka cucu tamintakan, sayang ka anak baberang itu, dihukum oleh kato nan ampek bagi perempuan, bagi Kudo Kanduang, kato kudo, kato nasihat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato mandeh, kato ajaran, yo, kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato mangaduan. Sayang ka cucu tamintak. Bab itu, kalau cucunyo lah baumua 4 5 tahun, lalunyo di rumah kawannyo, babuah jambu. Eh, lai di rumah ko ti, lai, Mak. Di jambu ko rancak-rancak, buah kaget rancak ampek ti. Cucu dia pulang ko lamo nan inyo kamari ko. Pamintaan. Iyo dak? Nah, tu ciek baru, ado duit kami lai. Inyo pulang cucu awak ko samo jo ayahnyo, samo jo anak awak, jo minantu, eh. Tu, talipek bininyo saketek, awak ka anak mintak sakali. Eh, tiang ketek. Mangan tu dah mati. Beko anak cucu den tu nyo mintak pitih, beko jo ka anak dia. Napa mintak pitih ka ayahnyo? Tu mangko sayang ka cucu dah mintak. Sayang ka anak bilangi. Dek kato mandeh, kato ajaran. Lai pernah awak bilang ka anak gadih awak nan baru baranak? Ndak, cuma lagi baitu, mata kakuat. Nah, takah itu mandeh. Nyo macam lagi patah. Itu mah kato padusi, kato mandeh tu kato ajaran. Nyo maaja se. Di malam buah takah itu, ya, kalau buah manih tibo-tibo tu saketek jan pasaran. Tanda itu. Ah, tu nyo tibo-tibo macam buahnyo, buah putiah se. Di luncuang-luncuang, kalau ado urang pek buah, atau di gulai manih namonyo, di santan. Tapi pandai urang Sukobek. Ah, nyo, ado kacang balimbiang itu, cuman buah itu lain. Ah, jo di rumah tanggo awak surang-surang. Kalau indak, ndak jalan peran bundo kanduang. Itu tu kuncinyo. Masuak ka dalam pangana awak, andaknyo saluruah anak cucu di dalam kaum tu, masuak ka pangana awak kabaradaannyo. Anak si Sinah sadang sakik, anak si Tuti putuih sikolah, anak si Ati alah ka masuak SD tu, tantu di awak anak. Anak si R ka balaki, anak si Eko ka mapinang urang, awak ka mapinang urang, itu jaleh sabananyo. Lah, lai takah itu. Sabahagian lai sabahagian. Acak dari tadi. Sabahagian lai, sabahagian lai. Ambo suruah situ nak bakipeh, ado kipeh tu. Pantang-pantang. Mako dia di bawah. Belakang. Kalau ado pandai-pandai itu, ibo, bukan kau pakai kipeh ni. Puro kakaman kunci. Saluruahnyo masuak ka dalam puro pangana. Sawah nan di sinan, sian buek, sawah nan di sinan, sian buek, ladang sinan, sian sadang mangarajoan, jaleh di awak saluruah. Ndak anak cucu sajo. Saluruah harato di dalam kaum tu, di bundo kanduang nan bajiniah adaik tu, atau bundo kanduang adaik. Pasal 2-3 taun nan basagalo macam lah, nan baibahan ka anak salamo iduik, tibo anak mati, anak-anak tu bagian karajo lain, ado nan bantuak tu. Ado nan baibahan ka anak, salagi anak iduik. Ha? Iyo, ado tu. Jadi, gaya Minangkabau paham nan ado kini tu, tapi dek anaknyo, oh, tu mah baibahan ka inyo, ya, itu salahnyo sakini. Oh, ado kasus tadi, yang kini buka WA ka ambo. Sawah tu baibahan ka anak, tapi ado janjinyo salamo anak iduik. Ah, cucunyo nan tingga kini lai, anak jo laki lah mati tu, ndak baibahan lai tu, urang makan, ya. Apo sih tagak tu anak cucu dengan mah, lah iduik ajo lah babuek. Akhirnyo, bacubolah mamediasi namonyo, kok buang sadar di pembicaraan urang tuo. Ibah sampai anak. Ndak ibah sampai ka cucu doh. Samua anak. Nah. Masuak ka dalam pangana sabananyo. Oh, tali talun tu. Kalau di siko, di zaman ambo pamarintah, iyo nak kasa-kasa kalian, walaupun batang aia ketek, kasa kalian siko. Kalau jalo banyak ujuang, ampek kepeknyo ka ateh. Sapatigo jalo tu dibaek ka siku, kamari naiak siku sakali. Sapatigo tingga di muko, sapatigo di balakang. Dianjur jo langkah kida ka muko. Kalau manjalo, ndak buliah langkah ka muko, harus kaki kida. Kalau kaki suok di mukonyo, buliah mano awak manjalo, kalau jalo buka agak barek, ndak buliah awak manjalo. Takah itu, kejadiannyo kami indak namuah tajatuah di nan banyak. Nah, itu bahasonyo. Indak ka kanai kami di nan banyak. Asa pandai main lobang nan ampek. Tah, jalo lapeh tali tasangkuik nan tali taruntun tu di tangan kami. Lah, iyo tu. Dari Biniang tu tibo sinan aja. Nama lain tibo kian. Nah, taruak ka kida maraso kateh. Malatak taruak ka suok taraso kateh. Malatak kateh taraso lo. Manggalitiak anak patau jo daun jambu taraso jo di ateh. Itulah sikap kami niniak mamak wan. Kama bergeraknyo arato pusako, kama bergeraknyo anak cucu ko taraso di kami gadang ketek. Walaupun sabagian pangulu ari kini, nyo lawak nan malatak kateh sajo dikaja. Nan ma nan malatak kateh tu lawak. Lawak kalau gadang di batang aia tu, asa kareh lantaknyo, pasti nyo manyusuang aia tu kateh takajuik. Apo lai lawak kariangnyo, takajuik dari bawah. Nyo takajuik dari kateh. Anyo nan gadang baso nan kamanakannyo. Ko kajadian. Nan ma nan bapitih tu kamanakannyo, nan ma nan kayo sih kamanakannyo tu, nan bansaik-bansaik tu indak. Mancaliak daun tu malambai lah, lambai tu. Nah, lah jaleh tu. Kemudian, limpapeh rumah nan gadang. Walaupun lah mangaji, tapi amak paluruih saketek. Nan ma nan limpapeh rumah nan gadang? Lai tahu awak? Lah awak sudah makan magrib, sabalun Isya kan awak makan di rumah tu biasonyo. Barami-rami, ko jo laki, ko jo anak, ka rumah ramo-ramo siko, atau limpapeh, bana di rumah. Ka rumah lah limpapeh, alah kaba. Dah tu. Yo. Nan sirah timbua di balakang tu, tu limpapeh, indak ramo-ramo tu. Kan ado sirah, rancak warnanyo timbua di balakang, kadang-kadang warnanyo, itu nan disabuik namo limpapeh. Hadirnyo limpapeh ka tangah sudah awak makan atau sadang makan, akan mambari suatu tando, nan ka tibo. Ya, kan itu. Itu nan dipakai dek urang padusi. Wah, hadirnyo urang padusi, ka kami urang laki-laki duduak, ka paranah baduduak kami laki-laki sajo, jo urang sumando, oke, umpamonyo. Hadir bundo kanduang, mandeh-mandeh padusi agak sorang atau baduo. Hadirnyo wakatu itulah nan disabuik limpapeh. Tando ado kaba nan ka dikabakan. Tu kan. Yo. Kan sasuai sajo. Bundo kanduang, baa mangko bajunyo pakai siba, baa mangko kuruangan, baa mangko kuruangan bundo kanduang tu ndak tantu dinyo kayak gitu. Kalau nyo lah babaju gagah-gagah randah ko, takana di keluar ni bapado, bakatuak baliak batiba, lamak nan reco bayang adat, adat nan batalago kuaik, cumbak nan tarang samato, ujuangnyo duo bajumpaian, sajumpai, iyo, ujuangnyo duo bajumpaian, sajumpai di muko kaniang, jadi sumandan balangkap, sajumpai lapeh ka balakang, banampin niniak jo mamak. Lai batampin niniak mamak suak. Batampin baa lo, Mak? Itu bitu. Ayah ambo babulu. Ambo babako ka urang Jambak, suku ambo Tanjuang. Ayah ambo. Kalau ayah ambo turun dari rumah itu, ambo pai rumah, di unduk magrib, ka mandi. Kadang-kadang dulu mandi pado magrib, pado sampai mandi unduk magrib tu. Tu balatak kupiah dia, Pak. Kupiah hitam. Induak ambo sakali mangecek kakak, "Eh, apak pulang pai mandi induak, Pak. Caliak kali kupiahnyo, bapak suruh dia." Kalau ndak ado pitih kadai 100 cap tupai, di zaman ambo tu, ado kadai 100 cap tupai dulu. Itu batambah di akak, di amak. Tambah salah. Kalau nyo pai sambayang di rumah adiaknyo, ambo ajo pai. Kalau tak pun meja pabujangan di dalam, kalau kini kamar paviliun namonyo, kamar pabujangan abak ko. Tu kamanakan kanduang abak ko, si Anih namonyo, almarhum, bacaliak lo kupiah mamak. Sabab sudah sampai Isya, kami talapau lai. Pai makan goreng agak ciek, kopi agak sakareh, itu sangaik urang dulu kadang-kadang baulang makan kacang goreng. Tapi paliang randah, goreng kopi. Sabab kacang goreng bisa bagi ka doro dalam lapau baliak lah. Nah, itu dulu. Iyo batampin kami niniak mamak dek induak-induak ko. Ah, kini batanyo induak-induak siko ka bundo kanduang. Lai takah itu awak ka mamak. Berarti salah. Dari ma asalnyo? Dari ma asalnyo? Asalnyo dari urang siko pai bawa-bawa. Tapi nan sabanyak ko, bulan puaso patang, tak lain undang urang baru pun, tak indak. Ai. Ado surau, surau anu ni. Surau Buah Tabiang. Manuruik kaji Surau Buah Tabiang saisuak, urang padusi ko harus mambayia padiah puaso. Kalau ado masih anak murid langsuang dari sinan, buliah tanyo. Atau jo niniak mamak awak ko nan lah agak gaek sakik, 50, 60 urang ni. Ha? 171 baru. Ha, 171 ni tahu. Di Surau Buah Tabiang tu, saluruah urang padusi pun di dalam kelompok mamanggia dan mangundang, mamanggia urang. Kalau ado padusi limo di ateh rumah, nan lalok makan di rumah awak, barapek masih baranti sambayang? Ampek kali tujuah, 28. Diundang urang babuko 15, mambagi urang buko partamo. Dunsanak bini se sadonyo kalau ndak ka bisa dipacampuan. Tu asalnyo. Awak kan kecek laki sajo ndak badoa tu. Dah, dah pitih dah doa tu, awak kan memang urang buko tu dah mau baliak. Samo kali tu sambayang baliak puaso anak. Tapi ndak itu doh. Datang dunsanak awak tu, dikecekkan. Nan di ateh tabiang nan ka baru tu, tu maciak, tu mangah, tu mawan. Dikecek ka anak awak sadonyo sia nyo, baru nyo tahu mamak tu kamanakan, kamanakan tahu jo mamaknyo. Cubo bayangkan 10 kali se, tahu ndak kamanakan mamaknyo? Samalam-malam tu, masuk je buang dia. Eh, maliang-maliang kan? Awak nak situ dia. Dia malam, agak. Bansaik maknanyo 5.000 lah, eh, mah. Kalau lai ka bapitih, maknanyo 20. Kalau ka pitih tu, kalau itu 50 lah. Takah itu mamparagai anak tu mamaknyo. Cuma itu iduik kini di kampuang tu lah, kayak itu, kayak tangan. Dia nak undang urang baru, dia untung sikit. Oh, awak dah dekat jauh, tapi tepi jalan. Eh, bodoh urang ko. Indak, kalau bodoh ko, bagi dia puaso. Kaji indak kaji Muhammadiyah, tu dah urang Muhammadiyah, pangurus lembaga budaya Muhammadiyah. Mambayia padiah puaso tu kaji urang sisuak, suruah bah kaji. Baliakkah maundang urang babuko? Ndak. Mako indak, diundang urang limo baleh babuko partamo. Ciek tapuang on di manggaleh ainyo, kalau pakai jadi raga-raga, apo lai kalau diipiah resep sarikayo. Jadian salapan galeh, duaan sajari, di galeh tu lataknyo raga-raga. Kalah manggaleh. Lah dapek ka picik surang, pokok 6.000 nyo, gulo saparapek barangan. Salasai sakali. Karantina sama. Iyo takah tu untuak raga-raga. Walaupun ndak pakai karantina, nyo muah juo, tapi nak rancak pakai santan salaihan. Ha? Sampai ka situ, ambo bacarito adaik ko, ambo balajari. Ah, kabiasaan. Sudah tu banyak kan juo salapiah. Goreng bulek-bulek, ratak sakali goreng balado se. Kan lah salasai kami makan dari masjid surang. Tu, kok kalai, takah tadi ado ino, ado sagalo macam tadi. Ndak paralu mewah. Nan paralu mampasogokan mamak jo kamanakannyo, mampasogokan kamanakannyo. Diundang urang babuko tu sanak laki tu sadonyo. Tu Pak Damang, tu Pak Cik, tu Pak Wo, tu Pak Mang. Jaleh inyo kaum karabat tu jadi. Tu sanak sabako, tu sanak saya, tu sanak saya. Jaleh inyo. Nah, kini indak. Kalau di kampuang ambo lah mulai urang babuko kini tu, urang kampuang ambo ndak pandai urang babuko. Nyo pilik. Nyo ka baidikik-idikik, ka badikik-dikik, ka baimek-imek, di jalasinyo, dek karano sagalo sasuatu, dek induak-induak di kampuang ambo ko kini masuak ati sajo. Kalau tadi di bawah tapiang, nan ati ko tampek iman, nan jantuang tampek ilmu. Tapi dek induak-induak di kampuang ambo saluruahnyo masuak ati. Laki gagahnyo masuak ati, tapi ka disembah urang juo, pitih banyaknyo masuak ati, rumah baru dibueknyo masuak ati, paga baru masuak ati, nyo lah baoto, otonyo masuak ati juo, sagalo masuak ati sajo. Eh, tibo-tibo masuak jersey padang panjang, kiro pareso kanai Inter. Ati lah panuang. Lah padek itu sagalonyo masuak kan, nyo. Acak tak apo ko lai, ko ndak ado masuak ati, cek lah. Ndak ado nan masuak ati, cek lah. Berang urang ko, awak kan ado. Balai, samo pintu apo pakai tu? Jo singgit. Kok luluah bani di balam, jo dadah bani anjuak. Kok rusuah ati di dalam, jo dadah bani anjuak. Itu kami pakai. Kami pandai badendang dulu. Penyiar radio suku kan. Ah, pakai penyiar radio suku FM dalam bahasa Minang kurang. Urang Sirupan. Urang Aia Buah ni kan, no, anggapannyo kalau nyo ndak maundang urang babuko ko, hanyo kayo. Satu. Nan kaduo, kalau diundang urang babuko abih pitihnyo, nyo ndak ingin mampadagiah anak jo mamaknyo. Iko nan jadi kunci di urang gaek sisuak, baa mangko hebat mamak jo kamanakan umpamanyo, baa mangko hebat kamanakan. Di kami urang sumando, ado lo ritualnyo. Baiak urang sumando padusi, baiak urang sumando laki-laki. Ritualnyo capek dak buliah buat dahulu, lambek dak dapek buat kudian. Baju mando ambo kamari, umpamonyo, babini ambo ka Sungai Kampar. Masak padi di rumah bini. Ndak mangecek-ngecek doh, walaupun dari sato ambo ka sawah sajak manduduak, puasa sakik, isuak ambo sakik surang. Aneh kato ndak urang rumah buat mamak. Lah santiang lah lagi, kalau kini lah, tadi masak tu pandai ka sawah. Capek awak nak malantak mamak, dia mamak rumah bagai, tapi ndak bisa, capek dah buliah awak dulu, lambek dah capek awak kudian. Lambek bana awak. Padi lah masak, dek karajo ndak ado bana minum, lo ampek bukan tibo dalam lapau. Tu tamanuang mamak rumah. Kalau mulai tahu tu adaik, inyo mangecek ka urang rumah awak. Eh, Piak, yo, Ngku. Tadi rasonyo lah masak, bisuak ambo ka sawah sairiang tu laki kau, yo. Itu paliang randah kalau ndak inyo bana ka mangecek, urang rumah awak mangecek. Laki kau ka sawah, mangecek, anak ambo ka sawah, ini ayo. Nah. Ini takajo awak sekarang. Galak-galak kambing tu. Alah, eh. Kalau lain, betul. Tapi nan main program barupo tu, mampanah. Bisuak mulai lah, foto itu. Bialah kawan, itu sajo paranci, jo anyam, jo anyam, jo pelo tu, dah itu di kami. Kalau anyam pucuak kaliki bana tu tambah rancak, atau dapek, anu, batampuah bawali singgo sampai batangga, ambo bilang. Paik se sadonyo di lua. Tibo tadi, tak tahu mani. Iyo, paik tu. Apak tu kecek, itu malayani apa iyo, kok paik tu, paik sadonyo. Nah, jo itu lamak makan kami tu, apo lai kalau dapek goreng sapek kuniang, nan ketek-ketek tadi tu, sapek palsu, halu. Halu kanai ampun itu lo, kalau kanai ampun, tigo hari, oh, insangnyo deteh. Nah, salasai tugas polisi Bundo Kanduang sampai di Limpapeh rumah nagari. Kanapa kau buang-buang ka Madinah? Lai dapek jawabannyo, salam Allah. Alun. Ngecek lah kalau alun, kalau alah ndak ditambah doh. Ha? Ajaran dari Bundo Kanduang ko, Bundo ka Ajuang, seolah-olah itu nan dipakai definisinyo, dari ateh ka bawah. Ajaran dari kami niniak mamak, dari ateh ka bawah, dari ateh ka bawah, niniak mamak. Di Bundo Kanduang, Bundo ka Ajuang. Dari bawah ka ateh, di kami dari ateh ka bawah. Di kami nan kami asah di rumah tanggo, pikiran anak, intelijensi. Baa nak ka pandai jadi lumpuik, kalau di SD, baa nak ka pandai ka sawah, baa nak ka pandai ko, pandai ko. Itu nan ka kami aja, dek karano nan diaja tu utak ketek lah namonyo, anu namonyo tu, nan kakaria. Itu nan kami asuah. Sabab kami ko sabagian banyak nan jadi urang sumando di rumah. Ketika awak lah pulang pai ka rantau urang, baiak urang lain suka. Suami suka, buah suka, marantau lah ka Jambi. Itulah urang niniak mamak, urang sumando niniak mamak kami di Jambi. Karajo mamak ayah nan manyalasaikan, karajo ayah apo lai? Lah kami manyalasaikan karajo. Walaupun di sikolah tajadi begini. Lah, makonyo nan kami asah. Dek Bundo Kanduang nan diasah tu kuah. Pati. Baa nak nan ka pandai sumbayang, bilang-bilang saketek, berang-berang saketek. Walaupun satu bukti dari hiduik kini ko, urang ka dijadi, kalau panjang kukunyo nak gadih awak, tu sumbayangnyo ndak batua. Apo ndak batua? Dari kajian bawah tabiang, urang padusi kalau panjang kukunyo, basalindung setan tu di bawah kuku, mako karajo bainai saisuak. Kini ndak ado, kini inai liak. Nan inai tu tangka setan. Kalau ado kayu nan barek-barek, siko banyak setannyo nan urang, campakan incek inai ka bawah kayu. Tumbuah inai tu nyo, antah ka ma-ka nyo pai sajo, pindah tu nyo. Nyo takuik jo inai. Itu mako paralu bainai katiko jadi anak daro, jan mabuak guntiang, jan mabuak urang rami, jan mabuak-mabuak sagalo macam mabuak. Tapi kini malang saketek, nan dipakai tu inai India, malah kadang-kadang tato. Hah? Itu kakinyo. Jadi nan biaso dek Bundo Kanduang tu, itu makonyo aplikasi dari itu ado duo, tiga masalah. Nan partamo, rumah gadang ka dirisan, nan kaduo, maik tabujua tangah rumah. Itu banalah pola ajaran antaro mamak, kamanakan jo ayah. Niniak jo bundo, ayah jo bundo itu nampak aja. Di ayah nan biasa. Rumah gadang katirisan. Kalau tirih bahaso Silumbang ko, sagadang teko atau sagadang lubang paku? Sagadang lubang paku. Bararti nan tagadai arato pusako tu ndak dek karano atok tirih. Salah makna tu niniak mamak di sini. Sagadang lubang paku atok tirih itu kan tagadai arato pusako. Bara ka salah. Ndak itu doh. Anak cucu kamanakan dalam kaum tu, ah. Ndak talok dunia urang bausaho lai. Lado ditanam ndak jadi, bawang ditanam ndak salasai, padi ditanam dimancik, ndak salasai caro berekonomi. Atu rumah gadang katirisan namonyo. Nah, dek induak-induak, mayik tabujua tangah rumah, tagadai arato pusako nan kaduo kan batua. Iyo, lai pernah urang mati indak bakubua, sudah? Hah? Ndak ado doh. Di kampuang ambo, pado satu kali pas di saat babolak tu, urang ka Jawa, tantara pusat tu, mati urang di kampuang ambo, ndak kama ka mambali kapan. Mupakaik niniak jo mamak, apokoh kito sapakaik ambo tu, ado kain panjang limo, Pak? Baranti istirahat, Pak. Hah? Lai sapakaik angkau tu niniak mamak bahwa kain panjang ko balacu jo bulu putiah dasarnyo? Parekan kan, nan kain panjang kan parekan nan ringkasan banyak. Sapakaik, ai, itu bakapani dari kain panjang. Jadi, ndak itu maknanyo. Batin anak cucu awak mati, ndak bapeso inyo halal jo haram, ndak bapeso sunaik jo fardu, ndak basamo sajo sah jo batal inyo, baru bisa ditagadai arato pusako, pasak inyo ka nan pandai, budi ditanam di kurena, lakang didiak di limo. Ndak mungkin ado yang lah bantuak urang di Jawa kini, nyari yang haram aja susah, masa ka cari yang halal ini. Itulah Minangkabau mengantisipasi bahwa ajaran Buddha Kano. Kemudian, sabanyak ko Buddha Kano, ado nan mancari laki ndak? Ado ndak? Ado. Ah, kalau ati kutiko dikecek mandeh awak atau dikecek dayah awak, apo lagi? Ciek sajo tabayang, lah banyak bubuah urang protes. Lai urang sumbayang urang dalam hati, indak ka batanyo langsuang ka hati, lai urang sumbayang urang. Itu barih dari Siti Khadijah. Nan surau Lubang Tapiang tadi mamakai sesuatu. Paliang pai caliak ka surau Lubang Tapiang beko. Sadar ndak sadar, lapiaknyo pasti kecol ka suok agak sasenti pado lapiak makmum. Kan ambo lupo ikan. Ambo kamari dulu, nan ndak tasuo ambo surau Lubang Tapiang. Nambah carito baru, bahwa di sinan urang maaja suok sagalo macam. Tapi carito baru. Tapi buktikan, pasti kecol lapiaknyo agak sasenti pado yang beko. Itu warih dari Siti Khadijah. Ketika Khadijah sambayang subuah, ketika Nabi sambayang subuah, Khadijah wakatu itu sadang baranti sambayang, nyo ndak sato sambayang. Tasintak Khadijah tu, di leper tangan ndak basobok lagi lai, jamaah bana, kironyo Nabi sadang sambayang. Baru sujuik di rakaat partamo. Nabi tagak katai, Khadijah duduak di lapiak Nabi sabalah suok. Sabalah kida Khadijah, Pak. Sabalah kida Nabi. Saparuah lapiak tu tabasipuah. Nyo basipuah rapek sinan. Mancaliak jo kateh. Yo gagah bana Muhammad sadang sumbayang. Bantuak bulan nan bek-bek, mamarai-marai matonyo mancaliak laki sadang sumbayang. Itu fitrah urang padusi. Kalau nan lain inyo duduak kalingkiang bakaik, sadonyo kan lain samo apak-apak. Nan tunjuak duduak kalingkiang bakaik ko, tabarari ko, ikut samo kaji. Lai pernah mambaco tahiyat tu? Kalau tunjuak duduak kalingkiang bakaik, pasti urang Islam. Nyo kaik ka balakang, nyo buek tunjuak, tunjuak duduak kalingkiang bakaik di samping balakang. Itu urang Minang nan eloknyo, nak lain do, nan Jakarta tunjuak duduak kalingkiang bakaik ko nyo urang baguntiang dalam di pantai, baduduak kawan sairiang, nan sanak. Nan urang Minang tu pasti tunjuak duduak kalingkiang bakaik. Sabodoh-bodoh urang Minang sambayang pasti. Kalau ndak sambayang, ni tanya oleh dulu. Mangko ado duo kalimah, sah. Lah, Pak Karian. Kalau luruih lah sujuik Nabi ketika itu, istimewakan aja solat kita nan tacium dek Nabi dalam sujud. Mako dikecekan dek Nabi, sujuik ka suok sangenek, supayo ka tapiak bainyo. Itulah nan kami pakai jadi waris sampai kini. Kalau ka jadi imam di masjid, lah pandai bana awak imam. Kalau ndak meriang, bapiak ka suok sangenek, sampai imam ka suok. Berkaitannya, kok basatu je sajo buat tapiak. Ndak khusyuk sampai. Mako harus kencang khusyuk. Pernah ndak urang nonton pamain di rumah awak? Kama kiblat, Kak? Kama kiblat, Kak? Tu ni kok kencang khusyuk, setan tu. Tu juga kan. Agak tabuka itu bisa ni, berapa? Hah? Iyo, itu. Tabuka tiga. Dek karano itu nan biasa, itu nan disabuik kaum urang ka Madinah. Nah, niaik satiok induak ko nan lai rajin sumbayang, nan lai rancak ibadahnyo, induak-induak ko baniaik anaknyo ka tajajak makam Rasulullah. Mako, kalau tajajak makam Rasulullah tu, kaum urang ka Madinah, namonyo, nan makam Nabi tu di Madinah. Ketika baliau pindah hijrah, hijrah, ini bulan Hijriah tu lah 10 Hijriah. Mestinyo bapindah tu paham awak anaknyo dari dah tahu jadi tahu, dari paham takabua ka mako kini ka manjadi. Hijrah tu paham awak. Hah? Nah, makonyo mancaliak makam Rasulullah tu, satiok induak-induak tu kok dapek haji anaknyo andai. Iyo takato tabacik-bacik tak buliah, iyo anaknyo bisuak naiak haji tu dak ado ni ka Makkah, dak tu. Itu nyo tuntutan nurani tu, itu nan ka urang-urang ka Madinah. Kalau dapek di anak awak ko haji mabrur namonyo, baru nyo sakancang siratal mustaqim, maniti siratal mustaqim tu sakijok mato lai. Yo itu nyo bakoyok pagi ka sarupo tu, ah. Ah, itu bana kan. Lah, si kaji mah. Lah sudah aja ka jumbo, minus ragu tu. Anak nagari baraja mambatik, batik dibuek dijua pulo. Baitu rindu kami jo Mak Katik, doa kami takabul juo. Dek banyak nan ka ditanyo, Mak. Lah mandanga kami kato, Mak, apo nan disabuik jo bundo kanduang, rumah nan gadang, mampakai rumah nan gadang, payuang panji ka sarugo, uduang-uduang ka Madinah. Uduang-uduang ka Madinah dulu kito baca. Payuang panji ka sarugo. Iyo barek rasonyo, Mak, manjadi bundo kanduang kuat. Jauah bana kami dari itu ka rumah. Nan ka ditanyoan? Nan ka ditanyoan, kami kini kan babaju bundo kanduang, Mak. Nan baju basibak, nan sagalo macam. Tapi kami ndak tahu makna e nan baju nan kami pakai tu apo bana makna e ko, Mak. Dan baa kami basikap sasuai jo baju bundo kanduang kami ko, Mak. Nah, itu dulu, Mak, baru. Lah. Lah, Mak, sampai. Sampai. Rahasianyo tu pakai tapo tu. Urang Silukam ko acok mawena mah. Sia ni urang tu? Atau ko anaknyo lahia tu batanyo pangka namo anaknyo nan paliang rancak. Itu amak jawek singkek. Ado di siko kini kan dak? Dak, dia tinggal di Papua, apa itu nak makan, Mas? Nyo kan baitu lo. Nan ka untuak ka Madinah tadi tu, ka payuang panji ka sarugo. Nan ajaran induak tu, mestinyo diselingi dengan ajaran-ajaran tradisional lamo. Ah, contoh. Dahulu, pangarian pusek nan masiak tu bamasuak ka dalam botol peleng. Ya. Gak sakali satahun, sakali 6 bulan, barandam jo aia ka diminum, bagian ka anak rami-rami. Lai ado gitu? Itu bacakak, anak awak bacakak. Untuak supayo nyo jan bacakak, bacakak. Randam pagarih busek tu jo aia nan lah baminun, randam cicak tu, kadang badiakan tu, dia rami-rami. Itu mampadakek silaturahmi anak. Ajaran kami saisuak tu supayo anak jan batangka, supayo anak jan bacakak. Kini, di kampuang ambo sajo basiatak urang bacakak dunsanak. Pas bantuak Nabi carito Mi'raj tadi. Dalam Isra, dalam Mi'raj Nabi, di langik partamo kan nampak dek Nabi urang sadang mangakeh muko nyo. Lah baluko-luko, elok baliak nyo kakeh tu, kan itu. "Eh, Jibril, ko baa caronyo ko urang macam tu? Anak cucu engkau bisuak, ya Rasulullah, akan ado nan bacakak dunsanak." Apo lai nan sanenek, sadang adiak kakak saya samo Musa tu bacakak. Sajak saisuak lah dijago dek banyak ibu nan ka indak tu, ah. Makonyo indak sumbarang-sumbarang urang jadi guru. Ado pangulu ciek rumah kini, indak ado ciek kaum tu. Ah, jan macam-macam. Dek karano indak pandai juo nyo mampoboi kain kusik tu tadi. Nah, iko ko kato, kalau ado anak urang, bia di India nyo ciek, di Sulawesi ciek, di Padang ciek, siko ciek. Kalau nyo lah pernah minum aia kain kusik nyo basamo, silaturahim iko. Tadi ambo lah bacarito jo Pak Desa di dalam kamar. Oh, Pak Desa tadi. Ndak baradat urang kami di Tanah Datar tu kini lai tu. Ndak pandai jadi adat lai tu. Yo. Siapo tu di Pak Jorong tadi tu. Baa kok ndak baradat? Tanah Datar tu aia janiah ikan jo Cina. Apo nan aia janiah ikan jo Cina? Saluruah warga Tanah Datar tu murah diajak bateman. Aia janiah, asa batanyo urang tantang adat di Tanah Datar, dapek aia nan rancak. Jawabannyo nan barasiah-barasiah. Kini, panuah batinjopo dek urang basuku, alai baradat jo kami di Tanah Datar. Asuko mak Koto, asuko mak Tanjuang, asuko Piliang. Urang basuku maisi batinjopo. Lai pandai jo baradat, kutiko jo malahian anak nyo tadi. Ah, itu kaitan. Itu tando indah. Jadi, agak ibo ati sabagai urang Tanah Datar, jadi agak ibo ati sabananyo. Dek karano, jawaban malenceng-lenceng pertanyaan tu. Ah. Iyo ndak? Kan tajawab itu malenceng. Inti dari pertanyaan itu adalah apa tadi? Makna baju musibah. Ah, itu nanya. Baju kuruang. Kutiko jadi anak-anak, apo kuruangan awak buek untuak anak? Kutiko nyo lah gadih, apo kuruangan awak buek untuak anak gadih? Lai bajalan itu. Kalau indak, sumaro sajo di baju kuruang sajo. Macam pasal lepis, pasal itu sajo. Cubo tanyo ciek, ado babarapo urang di antaro awak ko, kutiko masih bayi-bayi saisuak atau anak awak, babuek garobak baroda kayu ampek di alaman, makannyo lai pernah? Lain. Lain. Lai ado nan sabantuak itu. Itu filosofinyo nan kuruangannyo. Akhirnyo, kalau nyo lah gadang, nyo ndak ka namuah malampaui bateh anggaran dari ayah induaknyo lai. Dek karano nyo sajak ketek lah ka dikuruang jo kuruangan nan dibuek sacaro fisik. Ah, itu filosofinyo. Kini dek ka baa lah, tagak dek tingkat sikit, panjang sikit, Pak. Tingkat sikit. Ah. Adaik ampek. Adaik sabana adaik, adaik taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaik. Kini nan dipakai urang adaik nan diadaik. Di ma-ma kini labiah banyak urang mamakai adaik nan diadaik. Nan ma adaik nan diadaik? Adaik manundadan awak patuah ka tukang tenda. Bapak kato urang sia awak. Nah, iyo. Dalam hadis Abu Hurairah, seandainya terminum aia sadang bajalan, disangajo atau tidak disangajo, sebaiknya engkau muntahkan karano haram. Anaknyo kaciak lah diajanyo ka nan haram kini, untuak-untuak disuruah alun maroyak ka anak. Bacaja nak pipiliang ka mahkamah pai makan. Manuruik kaji agamo, kalau iyo adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah, maka Honda, baitu nyo patiang Honda, tu makan bawa api dari Honda. Ndak ado kuruang lai tu. Simbol nan induaknyo lai babaju kuruang, tapi kuruangan tarhadap anaknyo ndak ado. Kalau lah gadih anak, baru kuruangannyo lai. Bajago langkah ka dalam, makonyo, ari paneh jamua balampok, ari ujan jamua bakaka. Tu baju kuruang. Baa nan ari paneh jamua balampok? Kalau keadaan indak elok sajak dari panyakalan di tanang, agak angek suasana, urang maliang kabau sagalo macam, nak gadih takuik ka rumah, ndak buliah pai tu nah. Nak gadih pai. Ndak itu. Apolai kalau sudah maambiak urang-urang, aduh, tu urang maambiak urang Bukik Silek. Aduh, kan jauah dari awak, apo nan di dalam Batu Karang. Ndak buliah nak kalua. Tando situasional di lua daerah awak angek, itu nan ari paneh jamua balampok. Iya. Ari ujan jamua bakaka, nah. Kalau keadaan sejuk di lua rumah, lai aman-aman aden sampai ka Solok, sampai ka ma, ka pai ka Solok jo kau nak, iyo, mak, pailah. Bawa anak etek kau, ciek nan umua 7 taun, kampiah sandang tu paralu bawa. Baa mangko bawa anak ketek turun janjang dek nan gadih sisuak, tanyo ka awak nan lah gaek-gaek ko, takah itu awak ndak? Mambawa anak ketek ka mangko jalan ka Solok tu, ndak buliah bajalan sorang, masuak ka bawah jam 5 kalua, ndak buliah. Nan ketek ko nyo corong. Nyo indak panuto. Balangkah bek ijo sakarang ni kecek tu rumah. Jadi kau pai, ketek kau pai basobok jo Om John tadi, oi, tibo tu kau ka tapiang di dakek Islamic Center tu, nyo lah cipika-cipiki tu jo Om John. Tak siko tu. Bajalan itu ndak buliah lolak-lolaki, bak kabau lapeh kalua, bak batiang lapeh talinga. Ado bapangiliang mangko paralu kampiah sandang di bawah ciek, panjang ko langkah jan tabonsong. Itu kuruangannyo. Kalau nyo lah balaki, batambah kuruang jo mintuo. Jo umak rumah. Sama kau piak, dia manyamuak, dia mah, bisa payah kau pai mantan bareh ka rumah urang. Manga itu baju? Eh, buat dia rumah nak mati tu, mamak kanduang kau, sinan rumah bininyo. Mintuo kau nan ketek, sinan rumah. Ndak malu kau basorang mintuo iko ka rumah tu, dakek mantu lalu. Ah, tu nyo nan baju kuruang tadi tu, ah. Yo basiba baju kuruang. Wah. Yo siba, siba. Apo nan dilakukan dek siba? Nyo sambuang kuku di muko jo kuku balakang, tak? Yo. Alai takah itu awak di nagari ko. Hah? Bacakak urang. Apolai kalau urang padusi ko cakak raminyo untuak balai kami ko. Nah, rami ko. Alah cakak kahebatan urang padusi ko cakaknyo bantuak kami yang beda-beda. Alah, cakak tu, ado tu lain, itu baru barbar Flores tu. Alah, habih dek kau tu, banyak suku yang kalah dek kau. Alah, barbar, barbar. Dah cakak itu. Kami basapakaik itu. Sadang bacakak, surang padusi ko lai barada, apo lai, nan lain, indak, indak pakai. Ado sasek bana. Bajalan tu tak buliah bajalan sorang. Tando urang gadang babunyi. Tagak bapon jo aturan, bautua jo jangkau, untuak baagak baimbuan. Lihia jo lapeh tak bakatuak, babalah sainggo dado. Hah? Nan lihia baju urang padusi jo baju kami ko pado awalnyo samo nyo. Banamo taluak balango kalau baju kami saisuak. Nan taluak nama? Bulek apo indak? Hah? Nan taluak kan samo bulek. Bulek tu nan taluak nama. Nan balango nama? Baliau urang kalau gadang tu kan ketek kerahnyo. Jadi, asa baju kami laki-laki ko, kerahnyo ketek, taluak balango, guntiangnyo guntiang ampek. Nan baju padusi, bundo kanduang tu guntiang ampek tu nyo. Baruan nyo siba. Badan duo, langan duo, siba duo buah, kan itu sajo. Jadi kami dek karano bajunyo ari kami ndak pakai siba. Tapi nan baju pangulu kami basiba, samo nyo. Mampu kito mampartemukan urang nan sadang batolak balakang, itu nan siba. Kalau bahaso di kampuangnyo, mediator, mampu awak mamediatori, karano salah satu saraik banagari tu balakuah bakapian. Labuah hubungan. Walaupun di kuatu lain nan ado labuah tu. Nan labuah tu hubungan komunikasi di babacek jorong jo jorong, nagari jo nagari, pangulu jo pangulu, pangulu jo panungkek, pangulu jo manti, sagalo macam. Hubungan komunikasi dua arah, itu namonyo labuah nan bolong. Makna sah nagari nan kaduo tu tapian. Ado ndak urang gaek di kampuang awak ko, bia agak bujang, bia agak mudo, satangah baya, atau PSI? PSI gitu. Buah nan mudo talampau, pinang mudo sirah iko, batua kami. Pandai mangatapian paham urang nan salah. Nan tapian pambasuah dah. Lai yakin baso satiok tapian untuaknyo pambasuah. Ndak pambasuah tapian tu. Lain, mambasuah badan, mambasuah baju, ndak itu tapian tu. Iyo, maka tak samo juo. Mambasuah paham urang nan salah dalam nagari ko ado ndak? Kok salah nan padusi, ado lo padusi nan mambasuah paham nan salah. Kok salah nan laki-laki, ado lo kami niniak mamak ko nan bisa mambasuah paham urang nan salah. Itu makna tapian. Dikatapian paham nan jahek tu, dibuang rancak-rancak. Apo buahnyo, buruak buang jo etongan, kalau japuik, eloknyo japuik jo pakai. Dibuangnyo elok-elok dulu jo parundiangan, indak dipakainyo samantaro, alah sadarnyo bisuak japuik baliak jo pakai. Sabananyo tadi ko kalau dipahami lah banyak nan tapakai tu, cuma indak dapek maknanyo. Baru sansai. Lamo. Itu makna sansai itu sendiri. Nah, jadi, nan baju basifat tu, guno pakaian panyinjang malu. Ya. Napa guno pakaian panyinjang malu? Nan disangko dek urang kini baju ko sajo. Sapatagak indak itu doh. Intelijensi nan awak pakai tiok ari tu tadi, nyo ko malu kaum andaknyo, itu mangko paralu basimba, paralu bianyo lapeh indak bakatuak. Baa mangko lapeh indak bakatuak? Sajak dari Siti Fatimah ko. Kutiko Fatimah kanakan, nyo maambiak angkau tu, bari maaf. Baroyak bagian mukonyo, Pak. Ndak buliah ko azan balimah. Sabagi ado urang laki-laki siko ko buliah siko. Marusak ka satu azan. Tu mah urang padusi ndak buliah azan tu. Ni karano maambiak angok tu. Baroyak sajo nan di muko tu. Ado nan di lapeh tak bakatuak tu. Nyo batutuik tapi raso ka lapeh. Kuliahnyo babatang tangga, kokohnyo mulai di kurang dicabut. Dan taruih sini. Kalau ditaruih mah bayo. Hah? Makonyo di kami laki-laki ko ado tigo persoalan. Nan paliang babahayo tu, tapanjek di tukang baduri, tapanjek di rambai masak, takuruang di biliak dalam. Itu persoalan kami laki-laki. Pangulu mati, bukan sampai kini. Dah kuliah mamanjek tukang baduri. Nan ma tukang baduri? Urang sadang malaki digaduah dek pangulu, dek manti, dek imam katiknyo, itu karajo nan sangaik kurang aja, salah. Itu nan tukang baduri. Kalau tapanjek di rambai masak, gadih kembang nan kami gaduah, amun lah barampek-rampek, anak tu bagaduah lo jando kembang je. Itu dah ujian. Tangga baju sampai pangulu. Tangga baju sampai pangulu. Ah, siko, Mak. Kalau banyak ciek-ciek lah doa, silakan. Pakai mic dah, nak? Ada mic ciek-ciek. Banyak. Dari padusi, sana banyak. Wah, kami sini laki-laki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manyambuang kecek Mak Katik nan tadi, dek awak pakai baju basangkua sabagai bundo kanduang. Indak takut. Jadi sabagai PR dek kami para bundo kanduang, kan harus mampaelokan nan batingkah baitu. Nak tacubo, tapi ndak namuah urang ko doh, apo caro kami untuak bisa baparangai baitu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kalau terjadi silang saketo, baiak dalam rumah tanggo, baiak dalam korong kampuang, kan baitu. Lah dicubo mambawo ka nan elok, indak juo doh, kan baitu. Oh, bana lah. Di Minangkabau ko mangatakian paham urang nan basatu, dikabek pati jo daunnyo. Nan ma nan dikabek pati jo daunnyo, nan salah si Tuti. Ya. Awak bapikia sabalun awak cubo mampaelok, si Tuti tu jo sia nan dakek? Oh, jo Kak Siah. Awak mangecek jo Kak Siah tu. Dicaliak kamari ya, untuak mangatakian paham nan salah tadi. Oh, kalau si Tuti tu, tu apo salasai mah Kak Siah, kecek Kak Siah. Nyo acoknyo singgah pulang di sawah kamari tu, minum teh lo siko sakali. Lah salasai tu. Jadi, kabeklah namo di daunnyo. Mangko dalam bahaso saisuak, Minangkabau tu bapagai iduik. Nan pagai iduik itu, sacaro fisik, agak iyo dilo, bonsai lah, paga gaduang, linjuang, daun kudiang ameh, kudiang itam, kudiang ini, kan itu paga bateh-bateh parak, bateh halaman awak. Itu simbolnyo itu, di batinnyo kito ko bisa jadi paga basamo-samo untuak anak awak, untuak anak urang lain. Anak urang lain bisa awak manasihatinyo, anak awak buliah lo dinasihati urang lain. Itu mangko Minangkabau bapagai iduik. Ah, contohnyo, Mak. Main kuciang-kuciang dek satu urang padusi. Ai. Main congkak, main lubang dek satu urang. Bararti, tangan di awak satu urang, pasti ado urang bagitu. Urang main congkak tu malatiah diri untuak indak pangicuah. Kutiko buah tingga duo, di lubang tigo buah panuah, nyo harus mati di lubang ampek, di lubang ampek kosong, ndak manembak pulo doh. Nyo kan incik-incik man nyo jatuah di lubang tigo. Dan tu caro. Nah, kan ado urang bagitu. Iko nan dilatiah dek mandehnyo, dek eteknyo, dek tantehnyo, jan bunyi, nak, nak, nak. Itu mangicuah namonyo, masuak narako, mangicuah ko nah. Sajak ketek tu lah bapantong ka anak masuak narako. Ko siapo? Anak Om John, anak mamaknyo tu Om John. Nah, anak mamak lah ko tujuan. Didakeknyo ulun sanak. Itu caro mangatakian paham sanak. Dikatakian elok-elok, dibuang baranai jauah. Caliak si anu, kakak ko saliang, inilah bantuak ko. Caliak si anu, jahil lo, sujes lo, muncuang di narami. Ini katakan ko ini. Di urang padusi tu kan ado nan lantiak-lantiak, ya, muncuang di lubang bukik tu. Kalau tibo di nan bijak tu, mano? Kato di narami tu nan bantuak sarami kalikuah, sampuo. Lai tahu sarami kalikuah? Semok makan lolok sajo. Sarami kalau di kalikuah kan tambah pun semok. nan identik jo baju basibah, nan itu dek mamak tu. Nah, apo solusinyo bagi kito supayo nan model iko ko jan tajadi juo lai maknyo? Jadi, istilahnyo, urang ko lah mainjak-injak urang ko lah mainjak-injak harga diri Minangkabau. Nah, itu yang baraso dek awak. Nah, apo solusinyo, Mak? Lah. Tarimo kasih sabananyo urang nan babaju KTP. Paonyo rompong tu, tantang paonyo kan rompong tu baju kan, dah rompong tu kain jarang. Mak dia jadi. Itu kalau manuruik Amak, lah berlaku sajak tahun 70. Pembelotan-pembelotan sejarah, permutatan-permutatan itu lah berlaku sajak tahun 70. Itu kato Buya Hamka. Walaupun satu setengah hari, Amak sempat baguru ka baliau, Buya Hamka. Jankan itu lai, nan agak elok tu saketek, di Bukittinggi, pawai budaya, suntiang jo rakek ah. Rancak, tapi dak ado juo bolong nampak tali tutangnyo tu. Memang bayang dia dulu tutang tapi lupa. Sudah tu bajunyo 3 meter tu belakang. Heboh Mak tu Pak Wali Kota, kayak sampah. Kurang limo jorong tu urang tasabuik adaiknyo Katumangguangan, adaiknyo Pandan Besi. Kok dipabian itu? Bukan mah penasihat kebudayaan di Kota Kota. Bapabian, babaju rempong. Wah, kadang rupanyo sih. Iyo mambayang rempong, rempong utang. Apolai kalau mamakai baju KTP. Apo dia pertanyaan itu? Di ateh sipah tu, nan. Oh, festivalnyo lagunyo lagu Tak Tonton. Bukan. Di ateh sipah baju ko tantang katiak ko pun ado. Ndak, ndak ado, Mak. Cuma inyo kan pakai songket tu, pas kamari, tapi ndak ado nak. Iyo, iko panyambuang persoalan iko nan sakini. Di ateh sipah ko namonyo daun buli bahaso adaiknyo, kikiak bahaso tukang jahit. Kan ado kain basimpang-simpang situ. Itu namonyo kikiak. Namo adaiknyo daun buli. Kalau urang bapak itu indak pakai KTP atau kensi, kensi bisa kamu lihat kan itu bahaso Amerika. You can see. Nah, you can see itu kan urang cadiak tu. Can see, iyo, cadiak. Kalau urang padusi kon babaju katiak tu lapeh, manjopo sesuatu, nampak dari tutangnyo dari sampiang. Iyo. Ketahuan ruginyo ndak? Atunyo mangko banamo nyo daun budi. Ditutuik rapek-rapek budi tu. Jan bantuak urang padusi ari kini di kampuang ko. Urang padusi ari kini. Heh. Talalu banyak nan rancak dilakukan. Iyo, kalau padusi rancak dilakukan, ko jawaban ka rumah, badoa kato-kato randai kami bapakai. Kalau padusi rancak dilakukan, sapantun jo bungo mawar. Kutiko tampok di bakatah, kutiko ado ribut, babungo di ujuang rantiang, ditanai daun nan banyak. Urang gaek jo jari manih, disangko sangko badatahan, awak disanjuang tiok ari, badan dijunjuang tiok cacak, badan dipuji-puji urang. Bumi bulek alah bapanjang, jikok iradat mangandaki, kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah panjang layua, jatuah baserak ka halaman, urang tundo jo sakuridi, bagunduik masuak palambahan. Gadih rancak dilakuah tu. Baa gadih rancak dilakuah? Labiah rancak parak urang siko daripado halaman rumahnyo surang-surang, tu rancak dilakuah gadih. Paraknyo yo, nak tumbuah sumpik sanai dakek plastik tu ndak dapek. Tapi lamannyo babulu. Nah, kan iko tajadi di daerah awak ko ini. Ndak pernah jauah-jauah, lalu dia jadi contoh. Dicaliak kain tampai di rumah, ado mahasiswa kayak Barasiah-barasiah halaman awak ka dicaliak urang. Ndak ado ibu-ibu nan maaja anaknyo untuak itu sini. Bapak biaso laman tu bersih. Apolai kalau mancari ibu-ibu nan ka balaki duo, balaki tigo, ndak ado kini. Ai, anak ciek, nan laki tu banyak. Manambah laki tu kalau sasuai, manambah mato pitih namonyo. Kalau pada mato pitih nan ditambah. Langkok, daun salam tu sakabek-sakabek tu dibali 10 ribu. Saminggu. Adi nan kabek sabananyo lah ka busuak tu, kalau indak talatak di nan kariang, kalau bakabek tu nyo busuak tu. 10 ribu saminggu, ampek minggu, 40 ribu. Kalau awak tanam si modelan kueh marica di tapi rumah tu, tanam buah perai siko, limo kabek siko, limo kuruik siko. Tantu ndak mambaniak. Lain dah ndak manjadi laki 40 ribu. Cuma baa lai, inyo induak kini ko lah barek tangan, samo jo barek nan ciek lai, wah, ka bawah. Iyo disabuik tangan ko barek, duo ko barek, duo ko barek, ya, ka pasal ka peso. Hah? Itu namanya ini, apo caliak di daerah sini? Barek, salah lai, payah. Baik, amun singgah ko makan di rumah, ko di rumah, rumah ko. Kalau ndak di hotel, jo masin rumpuik ko, ndak tahu deh. Itu ajaran bodoh kanduang di rumah tangga, Pak, ndak boleh. Ambo ka dalam saketek lai, mabuk dia tak taunya. 6 bulan lebih kurang malapeh, antah sabulan, antah bulan partamo, antah bulan kaduo, bulan 2023. Ambo buek angket 10, 40 urang. Ambo agiah mahasiswa 10, 10 urang, ampek urang. Tolong teliti urang laki-laki nan lah babini dari umua 40 sampai 50. Bari maaf, ambo ko sangaik paralu bakecek nan anak cucu bisuak nan ma nan ko laki. Sia nan lai duduak manghampiri istri? Sia nan lai mambaco kaji manghampiri istri? Sanang paliang randah tu, sia nan lai mambaco bismillah ka bagaul dengan istrinyo? Indak surang anak duo, ka bantuak anak sia nan anak awak lahia. Ka bacampua laki bini, indak talaki baco bismillah. Barang nan sahalal-halalnyo dalam jam kabua, dihalalkan jo katua nikah, nyo buek jadi haram. Ndak ado deh. Ajaran urang kanduang ko ndak jalan. Kalau ado anak awak nan sadang balaki, keceklah. Mangaji lah banyak nah. Mambaco bismillah paling kurang kecek guru ambo. Kalau ndak ka mambaco assalamualaikum. Kalau indak ka baruduak nan sarancak-rancaknyo manghampiri istri tu, sudah sampai Isya. Karano kito lagi duduak dan tingga mambaco bismillah. Bara hari ini karajo guru kanduang. Baa kok ndak manasihatkan? Masih hukum di Kabupaten Solok ko, maminang dari rumah laki-laki ka rumah polisi. Iyo ndak? Dek karano bahaso Al-Quran ko hibah. Hibah itu meminang. Dalam kajian tasawuf, meminang itu dari rumah laki-laki ke rumah manusia. Dalam uraian ilmu tasawuf, karano dari, kenapa dari rumah laki-laki ke rumah manusia? Karano padusi datang bulan tu induaknyo nan tahu. Assalamualaikum, Pak Budi. Jadi, manuruik ambo, baiyo-iyo bana lah bisuak. Mandidik anak tu jan sakadar disuruah babaju rancak. Dak disapo lah banyak bajalan, bajalan anak tu, maka sampai manyanuak manga itu bajunyo. Nak tadi dia malu ayah, nak tadi dia malu mama. Itu nan guno pakaian tu tadi, dia malu ayah. Bukan malu dalam bentuk fisik. Malu, malu dalam keluarga. Apolai kalau pemuda awak urang hebat, nan seksual, nan kini ko tantu lai pun manyandang. Tadi syarat guno pakai patutuik aurat. Iyo ndak? Kan banyak kain ni, supayo aurat tatutuik. Kalau sakitu itu dah tatutuik aurat. Banyak kain tu. Nan kaduo, guno pakai palampau tubuah. Baa palampau tubuah? Nampakkah barang di lampau, di baliak lampau? Atau palampau rumah lain nampak di baliak atau tuak jadi isi rumah? Ndak nampak, banyak tu kain di baliak. Barang nan di lampau ndak pernah nampak di baliak palampau. Dengan gadih-gadih ini, di awak bahagia. Ado buka pintu pakaian. Guno pakaian pambungkuih tubuah ni. Dek nan gadih-gadih awak. Kalau guno pakaian pambungkuih tubuah, tantu samo bantuaknyo barang nan dibungkuih jo pambungkuihnyo. Bantuak apek sangkan. Jadi, bukik jujurangnyo tabayang tantu ibaratnyo nampak bana kelok jo itu. Kan itu nan dikatokan anak buah kini. Mako babantiak lah bani. Ah, hampir terakhir pasan ambo. Dek karano hari lah 3:30. Dulu, ambo bapasan saketek. Kok lai sampai nyo, kok jawek tadi. Kalau ado anak awak nan ka baranak, mamotor kanai pusek anak tu minta izin lah, kecek ka bidan. Bidan, kalau siko anaknyo malahiekan, lahia salamaik, lahia normal, mangarek puseknyo tolong minta izin dahulu ka salah sorang kaluarga anak tu. Kaluarga laki nan ado, bapak nan ado, pokoknyo minta izin mangarek pusek tu. Ini je lah cerita tu. Ada namonyo mangarek pusek tu, sudaro dah? Kakak dah? Hah? Urang diputuih jo kakaknyo tanpa sapotong akad, malah tarik sajo undiang. Barasi si utang tubuahnyo, mamutuih silaturahim urang. Kok kalainan jo baco bismillah, nanti sajo itu tu. Kok tak cari hitam putiah. Kalau dokter siko dulu, kita tahu dokter siko banyak dokter dulu. Saya tahu dokter. Dukun terlatih. Nah, itu minta izin dari dokter itu. Lah, kalau ka kawin anak awak, kamanakan urang, kecekan ka padusi tu harus baranti barasiah dari sabab. Jan anak sanak bakarak tu disarah dayah, terus banikah, kan. Kalau awak iyo ka manjunjuang adaik basandi sarak, sarak basandi kitab umpamo. Anak gadih kalau dinikahan, sabana barasiah dari haid. Itu karajo awak, itu mangko maminang tu ka rumah padusi. Ditakuak ari tanggal 17, mandeh tuonyo atau mandeh ketek, apolai ka dapua sagalo media. Tanggal 17 sampai bulan lain sudah itu. Indak dulu mau main tu, makan tu lah sudah ini mulai. Takah itu urang saitu, tu mangko hibah suaranyo. Kato anu, kato agamanyo hibah. Nah, tu suami isteri, baco bismillah. Tolong engkau radai, ya Allah, perbuatan ambo. Itu sudah jadi. Sampai tubuah lah, dalam hubungan dia kali baru jadi. Dan talaki surang lagi, nah, sekarang bodoh. Ya, kan sempat manjadi itu di tengah kampung, ya. Ah, kok kayak gitu, udah sekarang. Kalian bikin di rumah. Kalau nama saya aktif, kok manusianya tak ada sih, kayak kamu. Dia ke mabuk, di tengah kampung, dia akan mengaji kita juga. Enggak. Batari sajo. Banyak anak nan kada bapakai. Ah, kalau dapek anak nan pakai bajalan. Jadi, sabuah carito di anak nan banyak nan haram tu. Makanlah bakurang balian, saolah pintu ka rumah, atau agiah paga pintu ka masuak. Ah, kalau dah.